Alors que la nuit tombe sur la ville puante et nauséeuse, l'horizon se voile de formes rampantes et ténébreuses. Les habitants, moitié hommes des mers, ont depuis bien longtemps accepté le funeste sort de la terre. Car depuis que la ville s'élève dans la crique maudite, ses habitants abjects s'adonnent à d'étranges rites. Les visions et les hallucinations sont légion chez ces bâtards poissons. Dans l'ombre de leur décombre, la raison de leur esprit sombre. Dans leur folie et leur félonie, ils attendent le grand endormi, celui qui, une fois éveillé et libéré de la cité engloutie, illuminera la terre de sa noirceur infinie. L'immonde progéniture de Dagon pullule lentement, sur l'île gagnée par la pourriture comme enlacée par un serpent. Pourquoi, ô nature bénie et sans fin, es-tu régie par la volonté des grands anciens? Être rampant aux confins de l'univers, dont la laideur et l'horreur apportent le malheur, pourquoi notre monde est-il votre repère, monstres empereurs des peurs de nos cœurs? Au plus profond de ces grottes froides et humides, dans ces enfers où la vie devient insipide, ici, la folie des hommes est plus que rapide, et brisera toute personne, même les plus intrépides. Dans ces caves obscures à l'abri des regards, ces lieux hideux où la peur devient un phare, et où la civilisation et la raison se fait rare, la mort se nourrit de ces cultes occultes barbares. Dans la ville d'Ismouns la puante, Dagon hurle de sa voix haletante. Dans la cité de R'lyeh la morte, Cthulhu attend que s'ouvrent les portes. Si en attendant dans son sommeil il rêve, le jour de son réveil, nos vies seront bien brèves.